Averse, l'eau boueuse s'infiltre dans des maisons à Vallée-des-Prêtres. Ce qui s'est passé hier, c'est du jamais vu, selon François. Nou ena remarke ki ena kelke zabitasion ki pe konstrir e ki zot pa'nn respekte le norm. Donk, zot inn bifirk enn tipe larivier la. Donk, zot inn devie larivier. De se fe, larivier, li sorti, li vinn dan morselman. Donk, nou ena enn larivier par deryer lakaz ek enn larivier devan lamezon. Les autorités sont mobilisées depuis ce matin. Le Lord Maire Mahfouz Cader Saïb a identifié les premières causes de ces inondations. La, nou redesann. E donk, premie konsta, nou trouve ki enn dimoun ki'nn grat soz, ki'nn grat sa bordir larivier la, sa ki larivier la, avek volim delo, presion delo, sa larivier la inn devie, inn inonn Mont Ste Marie net, latanier ki pran lor Vallée-des-Prêtres lao desann. La, nou pe pran bann mezir ki bizin, nou pe tcheke si vreman li ena enn permi. E osi, nou pe pran bann aksion ki bizin, parski so konstriksion mem pre ar larivier. Kanal dayer, nou analize, se volim delo ki'nn monte. E malerezman, sa ler ki'nn gagn gro pli la, lamare ti ot. Se sa, kan sa delo la desann, sa mem ki ou trouve dan mem problem ki'nn gagne Ruisseau du Pouce, parski kan lamare monte, se delo refoul a linterier. Les travaux de démolition sont déjà en cours à Vallée-des-Prêtres. La Land Drainage Authority se concentre aussi sur les accumulations d'eau survenues dans les principales artères de Port-Louis, affirme son directeur Navin Keda. Apre 2013, ena boukou travo dan lotorout, lor waterfront, ena enn gro drin ki finn fer toutolong de motorway. Kouma ou kone dayer, se ke Place d'Armes, se enn pwin le pli ba, zisteman, dan larezion de Port-Louis. Mintnan, o nivo LDA, ena bann gro travo efektivman ki finn fini prevwar. Par exanp, dan lari Lord Kitchener, ki trouv zis anfas de kazern, ki vedir par partir de Ruisseau de Créole, vinn toutolong ziska Ruisseau du Pouce, nou ena enn drin ki nou apel enn cut-off drain, ki inn fini pre. Dayer, so demande d'appel d'offres, la LDU pe lans le tender le 1er avril. E nou ena boukou lezot bann konpozant dan Port-Louis ki inn anvizaze. Absence d'une politique d'urbanisation, mais aussi la responsabilité du public. La situation de Port-Louis est complexe, estime l'urbaniste Zahir Alam, ce qui rend le captage de l'eau difficile. Kan nou fer enn nouvo lavil, li vinn extrememan fasil parski nou ena plas pou nou kapav fer li, parski nou pe plan for it bien alavan. Me dan enn lavil existan, li vinn enn pe pli challenging. Me nou ena enn rainwater harvesting ki o nivo de sak batiman zot kapav fer. Me o nivo irbin, la, li demann enn restriktirasion de lavil elmem, ki pran extrememan letan e ki extrememan konplex e vreman ser. Me mo panse, lor kote akimilasion delo, kouma nou trouve dan bann dernie zour la, se enn nivo inkrwayab dan enn tigit letan. Sa, li enn ti pli konplex ki rainwater harvesting, ki pli fasil a fer. C'est la deuxième fois en une semaine que des régions de la capitale sont submergées, un phénomène à répétition qui aurait pu avoir de plus lourdes conséquences.